Торғай өңірінің азаматы, я? Саят Әбенов деген азаматқа қошемет беріп қойыңыз. Саят Әбеновтің енді атын естіп жүрген шығарсыздар. Түрін көрдіңіздер, әнді айтсам қазір деген шығарып жүресіздер сіздер. Ең соңғы шыққаны мен естігенім. Девушка из города Караганда. Нормально ма? Ән жұмбақ, давай ән давай. Как раз сіздердің замандарыңдағы әнді қосып беріп отырамын. Тапқан адамға 3 мыңнан, 5 мыңнан, 10 мыңнан подарым бар. Бар білмейсіз бәкім? Бұған айтып кім қол көтерсін? Бұған айтып кім бізде? Бұған айтып қол көтерсін? Орныңыздан тұрыңызшы. Орныңыздан тұрыңыз. Арай, орныңыздан тұрыңыз. Сіз мына жерде тұрып қарап тұрыңыз. Қазір әнді тапқан адамға сіз анотаттыр, нотаттыр деп үшіңнан аударасын. Өмірбай жоқ деп кейін. Осындай мұғалімдер керек көрдіңіз ба? Компанияға осындай адамдар керек әрдейді. Өздерім үшін қошеметті қолыңыздан мен риза болдым. Жаңа естіп отырмын, 8 ай болған еді компанияның құрылғанына. 8 айда 4 жыға салып тастаған, 1 жығасын бастап жатыр құдай қаласа. Сонда 2 айда 1 жыға ұмытып тұрмын. Молодец, 8 айдың ішінде мынандай бояу компаниясы осындай деңгейге жетті ғой, құдай тілі өзіне сақтасын. Әмин деп. Вообще крышасы кім болды екен деген сұрақ қойды. Еще интересно, да? Бұл жерде крышаны құлатып айтты, 8 айдан түсті, ремян кіре сала алмайсың ғой. Да, мына жерде бір ұрсаға түсінді, потому что ремян, да? Да, былай жасайық, бірінші ән, бұл қандай ән тапқан адамға 3 мың. Еще дұрыс. Қызыл көйлек киіп алған қыз стоп деген жазу қолында екі шелегі бар. Қасыңызға барып әнді айтасыз. Әнді айту керек. Бәрі біледі ма әнді? Конечно. Су шапты, су шапты жинады. Есіңіз? Есбол. Сіз тойға осы кеше кім болып келген болсыз? Мақатаға қалдырған бауыр. Себебі ма? Жоқ, жоқ. Жұмыс істі болып, қызмет әріптесін жөріп жатшы. Айтыңыз әнді. Қандай тотқаны сұлуы сол іздеген көшелер мына шықсаңызшы ортаға келіңізші өзіңізді қолға алдыңыз ұстап мойныңыз а қыздың түріне қарап өлең шығаруға болады ғой негізі жай айта беріңіз таңмен полный ма полный емес па қайта кетті білетіндер қосылайық жігіттер Таңертеңнен бір суығы суға келеді суға келеді суға келеді ақ жетекке бір жас жігіт еріп келеді жаным үш тиын да жоқ сізге қалай айтасыз бас Почему такой запрет? Я бірден білуге болады. Келесі ән. Келесі ән. Бұл қандай ән? Төрт деген сан тұр. Қатар жігіті тұр. Қайран құрдасын әріп тұрған білмейді. О, мұны бригадир қазанға барам. Бригадир Мұратқа қошемет қой. Есіміз. Тархан, қайшақтың азаматысыз. Торғай. Торғай деген жігітім, бәрі молодцы, торғай, бұдағанда полный торғайдан да? Кетті ғой! Четири татарина, четири татарина, на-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 
Şkaftın içinde tur maşina tava. Maşina da dev şkaf sonuçta. Davay kelesi an. Davay bir ayta özümüzdün kanday baklajan tur. Vada tur.
Özümüzden bağırımız, balamız, dima, Timati'nin aynı baklajan. O, bana kardeşim. Ben Darkada'a sizge besin benim şanağa. Çiftleri tatlarına bugün Rahmet, şanağa toktan soğuk söz edin. Degen şıkkı yok. Başka da söyle lan da, ne işimiz? Havay, soğuk Timati'nin kısa. Bu kadar Küştü bayık kısa, heeeeyyy dedi. Tabi, kilesi er... Çok da baklaşan. Dursun be ya, Timati'nin öleğine. Vallahi sana zorlanıyorum. Bırak. Siz Timati'yi tanımayız da? Uçay siz de kanıma fırtı. Ya, vay siz, tabi, ben gel. Öleğinde kosak ayda yedi. Doğan işi patak gibi yaramayın. Çünkü berli oldu. Öleğinde kosak, baklaşan degen şeydi. Davay siz de rahatınız da. Kesip be. Takesin, şalın sözünün dolusun çıkıyor. Birge kosak. Bir, iki, üç, davay. Ой, молодцы, братан. Как сама баклажанная салат кидает, дай на то. Молодцы. Здесь он говорит, как зовут, брат? Как? Остав. Ты вообще кто, а? Остав. Остав, молодцы. Остав, молодцы, да? На себе бизнес. Жалко, что баклажан, ты говоришь. Кем был, что мы здесь? Свои. Свои бойки. Свои забывай. Ничего не нужно сорваться. Уже свои бойки, как я говорю, да? Ой, Аллах, бұл негізі маңызды жұмыс па? Таныстырмастырмастыр! Ойыма! Кешір! Бесін жұбады өзі. Бесін жүзін ажуласы ба, ең көрші бұл. Рахмет! Астап, мағықтандай келеді, астап, атқышты кем? Давай, келесі әм! Келесі әм! Келесі әм! Ай! Тұр! Üç aydın, kara katın durdu. Bu kandayın en. Tarkan, kayıtlasın. Afrikası kızı olsun. Ya yanda, bu yanda Afrika mes bu kadar. Bu yanda Latin Amerika'ya gitmiş yaptı ana. Bilmiyorum ben. Şey kara katın. Kalay kalay diyorsun. Ya bu kadar aşağı sizge bir izin ama. Ne gel kalay diyorsun. Çok komik gitti. Rahmet. Anam şey kara katın. Şey de bırakın dedi. Kulüp dağıydı. Buna en şey sizlerle çağırın tüsüdürü değil. Bu en sizlerle ayda bugün Kazak'ın toyunda bağırlığı 91 bədeşi ışınları Uyghur'un Uzbek'in elini bilin yüzünde Şimdiye çatan bir ağaç çıkıp o sürümde bugün Kazak'ın bilin yüzünde. Oh, ne ki? 91 bədeşi çıkan ne aymış? Ay Aksaulim, bin de senin yakı elin olayım. Aksaulim, bin de senin yakı elin olayım. Hakkı ben sizi olsa elmi biliyorsunuz ya da tamam ben sizden Bu kadar aşağıya düşmeler tutup bunu
сидишь? Кәсіпке жатсаң ғой. Арака, мына сізге 5000. Қанды, мына алып отырмыз. Аппаймайсың? Жоқ, арай сені үйде аламын. Қашап кетті ма, қол қойып алдың ба, болды сенде. Тарған енді сен 10000 таптың, ойбай тағы бір болса тағы табамын деп мәзім ба, айлықтан ұстаймыз. Айдың аяғында зарплатаңнан 20000 жоқ болса ренжіме. Келесі ән, бұл ән. Батыр тұр, ұлы ақын Абай тұр. Көп деген облысты басқарған әкім Көшербай, кішкентай бала тұр. Енді пилдан саят түсіне түсеміз енді. Батыр тұр, әкім тұр. Давай. Айтамыз. Осы жол бірінші бағаны қыз болмады. Батырдан бастайсың. Батыр болар екенсің, елің сыйлайтын. Қорғайтын ғой. Қорғайтын. Әкім болар екенсің, елің сыйлайтын. Аман болшы балапаным, ақын болшы саят күз болар. Мынау 5000 қосам десің үшін шыққан ақша ма? Көп мен жазып. Қош келдің ғой, қарақсың. Батырдан бастайсың. Давай, келесі ән, бұл қандай ән? О, айтым. Күн тұр, мен тұр, оның тапқан адам бар. Тарқан студио, құрметті ағайындар. Айым болып тудың ба, күнім болып тудың ба, әлемдерің бір дейді. Ол емес негізі. Бірақ сіздің алдында айтқаныңыз, Дархан аға қошы бен тұрмаңыздаршы. Белгілі ғой енді, Жанар Айжанова апайымыздың әні айым бекен ай, күнім бекен ай, өзі сұлу өзі жас, кімнің байы бекен ай, да? Әрінде, елде жұмысқа шықпай қалмайсың ба? Енді 5000 адам ол демалам. Жұмысқа келмей ма? Жоқ, мен айттым. Құрметті ағай, осы әнді тапқан адамға 10000 дедім. Ертең естіген жұрт айтады ғой, Тамара аузына келген оттап жүр, бірақ бермейді екен деп. Ма, 10000. Құрметті ағай отыр ғой. Іштер деген шығарып жатыр. Арқан кәдімгі сен бүгін джекпот бинго ұрмадың ғой саған ба? Қабырған бұлай отырмасын. Әкәрі, ұза болады, аға құтықта болады. Келесі әк, давай, ең соңғы әңгі осынсы, қандай әң екен? Қап шалдай, қа? Құрмет ағайында, бұл әң Музақ тобының орнында олдар әң. Алматынды. Сағындым Алматынды деген кім? Сикош. Сағынса Алматыға бар, ма? Алматын түндер ай деген кім? Өлдің білмесеңіз, қойыңыз, ол білмесеңіз. Ән айтықты ғой құрметті ағай, міне, бағанағы біздің ақсәулеміз ғой. Құшы бетті. Бағанағы, өз сауыш, ақтыр тапшыңыз ғой. Қабалықты жаным тарида, мені менің жүрші ауылға, ей ауылға. Аппа қызды ап келем. Алматыдан. Аппа қызды әпкелем. Алматыдан әкелем. Қызы олма жүріскен. Аппа қызды әпкелем. Есіңіз кім? Сико. Сико, есіңіз кім? Сико. Сико, атыңын дейді ма? Сильве. Сәке, қай жақтықсың? Сильве. Болдың ма? Жоқ, Сико дегенде шығарды біле дейді ма айтсыз? Молда кеп құлағына Сико азан деген деп. Келесің, ең соңғаны болады осы? Ең соң бұл да? Мынаны бірден білуге болады. Бірден айтуға болады. Бұл қандай ән? Енді деген, ой, әнді орындаушымен дейін ба? Аппақ гүлге қарап, не деген ән? Ақ гүлдер. Дұрыс, ақ гүлдер. Қазір 20000 алып қоямын, отырыңыз.
Ақбота Кербекованың әні. Мен түсінікті бәрі біліп отыр. Ән Аппақ гүлдер. Бірақ кім айтады өлеңді? Аппақ гүлдер, аппақ гүлдер деген. О, қасалар. Бірақ фотоға қарап айтасың. Сөз таппаймын айтуға. Мен жүремін түсіне. Қысылап! Өзің қазайыны бар ғой, біліп тұрмын деп қатаға салып қойсам. Енді ақынға қара сөзден өлең оңай, балыққа сая судан терең оңай дейді. Енді бізде кішкене импровизациялық қасиетіміз бар. Енді дайындалып келген жоқпыз, енді осылай жаңа суретке қарап ән шығарғандай бетке қарап өлең шығаратынымыз бар. Барымыз салып көрейік, тұлпарға қиқу керек дейді, арасында шапалақпен шалып беріп қойсаңыз. Құдайым қызыл тілмен сенімдеткен, ақынем қыр өленді сергеткен. Бүгінгі төл мереке құтты болсын, бүгінгі ғажап күнмен келіп жеткен. Сіздер ғой ғажап үйлер салып жатқан, кең көлемді астанамды алып жатқан. Сіздердің арқаларыңыз деп білемін, елордам көркейіп дамып жатқан. Саятта жырдан шашу шаша берсін, құшағын жақсыларға аша келсін. Сегіз айда үшікке салып саған, БМ строй тек алға баса берсін. Артық болмас мақтанышпен жырлан сақта, Құдайым кризис дейтін сыннан сақта. БМ стройдың іргетасы сөгілмейді, Бауыржан мен Махат ағам тұрған шақта дегім келеді. Дұрыс қой алып, қош келдің қойдан, мен жаған мен қалып. Мен ең ақша емесін ау? Мен бөлімнің ақшасын ау? Мен қызылдан қым мен? Мен торғайып емесін? Беріп атым мен сонда да? Үйсіп айтпасаң ба, адам ақшаға беретін сонда қой. Мен қош келдің, сәкен. Аға, жәрі құрақ осы сізге емес, өз бауырым торғайлы. Аға, бер деп атырмын ғой? Аға, мен өліп, сіз тұрған қашады. Дәке, мені нағыз азаматсыз көрді? Болды, іші өкерек жүрген жоқ. 15 мың жоғары бар. Мен бас саят бауырыма, осы келенде, нетсіз жүйелің келдім басы, қадың. Құдайдан құлады кем Бес мүмкін мен әшін ұстай тұруға бердім жаңа сендерге. Тоқтаңыз, бұғыз, несі қатты, аға не болды? Рахмет. Рахмет сізге. Сәке, мен негізі ішімді қиналы қана жоқ, просы ақшасы байда келмеді отыр, бұл үйінің тараптыған. Сон жәйге жинап атырым ғой. Кім ол саға? Жаңа, бұйым жәйді өлеңді ғашын түсінген жоқсың ба? Кәдіңіз, кезет сақ, керек емес.